Eþíópía er talin búa yfir miklum jarðhita og geta nýtt alltaf 5000 megavött til raforkuframleiðslu. Stjórnvöld í Eþíópía er að vinna stefnumörkun um endurnýjanlega orkugjafa í landinu, þar á meðal jarðvarmann, til hliðar við vatnsorkuna. Með því vilja stjórnvöld styrkja öryggi landsins í orkumálum og tryggja sjálfbærni. Jarðhita sem endurnýjanlegri orkulind hefur verið gefin góður gaumur, en þróunin hefur verið takmörkuð. Nú hafa stjórnvöld hins vegar sett jarðhita þróun í forgang sem lykil þátt í orku þróun landsins. Þróunarsamvinnustofnun Íslands og stjórnvöld í Eþíópíu hafa gert með sér samkomulag um samstarf á sviði jarðhita sem er hluti af nýju áherslum stjórnvalda hér í Eþíópíu. Samningurinn er stuðningu við Eþíópíu í því að nýta jarðhita möguleika landsins sem eru miklir. Það er reiknað með því að hér megi virkja og framlega rafmagn alltaf 5000 megavöttum sem að er hvað meir en tvöfalt alltaf rafmagn sem við framlegum á Íslandi. En þeir eru varla byrjaðir. Staðurinn sem við stöndum á núna, Alutó, er eina jarðhitavirkjunin og hún framleiði nú ekki nema 7 megavött, þannig að það er mikið verk framundan. Við erum að vinna í samstarfi við Norræna þróunarsjóðin og Alþjóðabankan og það sem við ætlum að fjármagna með samningi upp á 3,5 miljón dala er annars vegar stuðning við að styrkja getu Eþíópíumanna sjálfra við rannsóknir og yfirstjórn og alla meðferð á eigin jarðhitamálum, en líka að fjármagna jarðhita rannsóknir sem að eiga beinlínis að leiða til þess að virkjanir verði byggðar. Engilbert skrifaði undir samkomulagi við stjórnvöld í Eþíópíu, en framkvæmda aðilar af hálfu eþíópískra stjórnvalda eru jarðhitastofnun Eþíópíu og Landsvirkjun. Framkvæmda stjórnar þeirra stofnuna undirrituðu samkomulagið. Samstarfið er hluti af verkefni Þróunarsamvinnustofnunar Íslands og Norræna þróunarsjóðsins og jafnframt hluti af samstarfi íslenskra stjórnvalda og Alþjóðabankans þróun jarðhita í Afríku. Verkefnið í Eþíópíu er annað verkefni sem sameinaður í jarðhitaverkefninu sem hófst á síðasta ári og nær til 13 Afríkuríkja í Sigdalnum mikla í austanverðri álfunni. Verkefni er þegar hafið í Rúanda. The main objective of this agreement is to assist the government of Ethiopia to develop its geothermal resources. In doing this, there are several activities to be accomplished. This includes surface geothermal investigation to select well sites for drilling. And the other one is to develop the human resource and material capacity of the government of Ethiopia so that in the future we can undertake investigations for the development of the geothermal resource. Eins og Hundi Merkajadeta hjá jarðhitastofnun Eþíópíu segir, er megin markmið samningsins að styðja stjórnvöld í Eþíópíu við að auka hlutdeild endurnýjanlegra orkugjafa með því að nýta því sem næst hreina jarðorku í þágu þjóðarinnar, bæði félagslega og efnahagslega. Fyrsta verkefni er að skilgreina líkleg jarðhitasvæði fyrir tilraunaboranir á skilgreindum svæðum og jafnframt að styrkja þekkingaruppbyggingu í Eþíópíu til undirbúnings á framtíðanýtingu jarðvarma í landinu. Hér þar sem við stöndum á stað sem heitir Alutó er til dæmis að rekna með því að niðurstaðan verði virkjun upp á líklega alltaf 70 megavattum sem yrði þá bein niðurstaða af þeim rannsóknum sem að við ætlum að fjármagna. Það má geta þessi í framhaldi að íslenskt fyrirtæki, Reykjavík Geothermal, er líka með rannsóknaleyfi á öðrum stað í landinu og eru komnir vel áliðis að mér skilst og ef allt gengur upp, þá gætu þeir enda á því að byggja hér jarðhitavirkjun í landinu líka. Þannig að það er, við sjáum í þessu, mikla þróunar möguleika fyrir Eþíópíu, en það er hér líka allnokkur aðkoma fyrir hina íslensku sérþekkingu í jarðhitamálum, því að Eþíópíu er sennilega það land í Afríku sem að hefur hvað mesta möguleika.